Bilten Milye Lazournen pour sa Merkredi le 22 Zilyet, bonn apremidi. Nou konmans bilten avek bann gran tit. Ka Komisyon Drwa Imen kont Komisyon Lanket Prizon pou repas ankour semenn prosenn. Sef Egzekitif Fon Pansyon, Nijreen Abdul Majid, i dir ki satisfe avek performans sa fon pour lannen 2025. Bann detay sa bilten, Lakour Siprenm in anvoy sa ka Komisyon Drwa Imen ek Lofis Ombudsman kot sa komisyon ki pe fer lanket dan rayot prizon pour semenn prosenn. Sa i akoz ki sa komisyon lanket i dir ki bezwen esper enn son bann komisyoner, Vic Tirant, reantre dan pei pour li kapab siny kek dokiman ki zot pou prezant avek Lakour. Pour fer rapel ki sa ka i akoz Komisyon Drwa Imen ek Lofis Ombudsman pe dir ki sa bann desizyon an direk, difizyon an direk, pardon, ki sa komisyon in fer ouswa pou fer i vyol serten drwa imen. Speaker Lasanble Nasyonal in konfirmen bomaten ki deba lo prozedlwa lo lamannman dan Lalwa Interpretation and General Provision in anvoye pour en lot sesyon. Sa enn lalwa i etabli striktir ki bann lezot lalwa i baze lo la. Dan son prezantasyon yer, Vis Prezidan Sebastien Pillay ti dir ki sa bann lamannman pe met serten provizyon an akor avek Konstitisyon konmela e pe moderniz en lalwa ki ti vin an fors depi lendepandans. Lo kote LDS, zot in ensiste ki mazorite sa bann lamannman i deza dan lezot lalwa e sa prozedlwa dan laform ki i ete i enkonsistan avek bann lareg Lasanble Nasyonal ki deba i devret arete e gouvernman i koriz sa bann anomali ki zot in soulinyen. Bann manm US in kontinyen avek sa largiman ki sa bann prozedlwa pe moderniz sa Lalwa Lenterpretasyon e Dispozisyon Zeneral. Apre ki Vis Prezidan ti demann toulede kote Lasanble pour siport sa prozedlwa, bann manm LDS ti kit lasal e la dirizan lopozisyon Bernard Georges ti lev en matter of privilege. Son lenplimantasyon e son lenterpretasyon pou aplik pour tou dimoun, ki ou blan, ki ou rouz, ki ou ver, ki ou ble, ki ou gri. I pa pou gete ki ou ete, i pou aplik pour nou tou. Alors, Madanm Speaker, mon ankor enn fwa fer en pledwari avek Lasanble Nasyonal an antye pour donn zot sipor dan sa bann lamannman. Si zot annan sanzman ki zot le propoze, annou annan en deba pour nou propoz sanzman. Let's have a debate. But it doesn't mean ki en kote i bezwen toultan byen lo en keksoz ki zot dir. What we are saying, Madam Speaker, konman gouvernman, nou santi pour dir nou ti devret amann IDPA dan lafason ki nou pe fer li ozordi e non pa fer li atraver lamannman consequential amendments. Konman mon privilez konman en manm Lasanble, i pe ganny afekte par lefet ki ozordi, si mon reste e mon vote, nou pou pe fer en keksoz ki al kont nou pouvwar lezislatif. Mon pe donk dir ki, mon pe donk met devan ou, Madanm Speaker, ki nou privilez konman en Lasanble Nasyonal pe ganny sibordone a Legzekitif apremidi ki anvi pas en lalwa ki zot menm zot, zot konnen i pa debout. Fon Pansyon Sesel in dekrir 2025 konman en lannen krwasans solid e rezilyan. Ler i ti prezant rapor anyel sa fon yer apremidi, son Sef Egzekitif, Nizreen Abdul Majid, in dir ki zot tre satisfe avek performans sa fon pour lannen pase, avek en profi plis ki 100 milyon roupi. Sa ti dan prezans Minis pour Finans ek Planifikasyon Ekonomik, Komers ek Lenvestisman, Pierre Laporte, e Chairman Board Fon Pansyon, Norman Webber. An term performans finansyel lo bann lenvestisman, parey zot kapab vwar, sa kouler ble i pe montre nou sirplis ki nou'n fer, sa i avan nou fer bann lazisteman lo foreign exchange, lazisteman lo property valuation, nou war sa in monte, in sorti 94 milyon, in vin 104 milyon. E ler nou regard sa kouler ver, li pe montre nou depans, li osi nou pe maintain li, nou pe maintain li, i ase stab. So, i annan en pti logmantasyon an 2024 pour vin 2025, 143 milyon pour vin 149 milyon. Nou pe sey maintain nou depans, fer sir nou kontrol byen nou bann depans. E finalman, ler nou regard nou lenvestisman ki nou retour, nou income ki nou pe gannyen, nou lenvestisman, li osi pe montre en bon performans, i sorti 237 milyon vin 253 milyon. So, an gro, finansyerman, Pension Fund in perform vreman byen an 2025. Termin bilten Milye Lazournen pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv. Plis detay dan nou bilten tanto 8 er.